Subscribe khaidi Kokborok Entertainment Tip channel no tai bell icon no click khaina di norok salbrum no o channel o srungmung kokthairok srungui manano salbrum no muitu tongdi je nono kubui bakhabai hamjangnai borok hingke bo nongbai hakchalangla tomung no bo hakchalangu hingke boni niya nungbo no request khaidi joto borok no je manmani samung no joto borok khaitongu jeng kapmani tei mani jeng abo asai phaikeno rungu jeno no baka sabainai borok boni niya boseno no yakar manu hingke nungbo bono yakar manu tangai hingke bobo borok nungbo borok jeng samung khaikya hingke waisa painai tei waisa senai pia je painai hingke khushi hingnai tai je senai hingke bo srungmung manai borok ni live o amo haikeno choliu hingke tinin bagai asungno jotono no hambai।